Yang ni pơplih phrâo pran jua, Yang ni tơlơi hơdip hlŏng lar. Amăng anăn Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Amen. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi Yêsu Kristô Khua tui Yôhan Pô Mơyang. Črăn 14, mă mơ̆ng glông 15 truh pơ glông 31. Plă gih khăp kơ Kâo, gih amra djă tŭm tơlơi Kâo pơtă. Hăng Kâo amra rơkâo Ama, Ñu amra brơi kơ gih sa čô Pô pơgang pơkŏn, kiăng kơ Ñu dŏ tŏm gih nanao. Pô Jua tơlơi sĭt, lŏn tơnah ƀu dưi čơkă ôh, yua kơ lŏn tơnah ƀu ƀuh Ñu ôh, ƀu thâo Ñu lơi. Samơ̆ gih thâo Ñu, yua kơ Ñu dŏ tŏm gih hăng amăng gih. Kâo ƀu lui gih rit ruai ôh, Kâo amra rai hăng gih. Dŏ ƀiă dơ̆ng, lŏn tơnah ƀu ƀuh Kâo dơ̆ng tah, samơ̆ gih, gih ƀuh Kâo. Yua kơ Kâo hơdip hăng gih amra hơdip mơ̆n. Lơm hrơi anŭn, gih amra thâo Kâo dŏ amăng Ama, hăng gih dŏ amăng Kâo, Kâo amăng gih. Hlơi hmâo hăng djă tŭm tơlơi Kâo pơtă, pô anŭn yơh khăp kơ Kâo. Hăng hlơi khăp kơ Kâo, Ama Kâo amra khăp kơ ñu mơ̆n, hăng Kâo amra khăp kơ ñu, hăng Kâo amra pơrơđah Kâo pô kơ ñu. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, amăng bơyan Paskha, Yêsu Khua hơdip glaĭ abih bang ƀing ta hơ̆k mơak čang rơmang kơ hrơi Yêsu Khua brơi kơ rĭm čô ƀing ta hơdip glaĭ lơm hrơi tuč rơnuč. Tơlơi Mơak Klă hrơi Khua tal năm anai, Pô Mơyang Yôhan brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo, Yêsu Khua ră ruai hăng ƀing pô pơđar nanao tŭm tơlơi pơtă lơm Yêsu Khua jĕ mông añ kơ tơnap. Yêsu Khua laĭ hăng ƀing pô pơđar nanao abih tih tơlơi hiăp čuh alum, hăng pơƀuh kơ ƀing gơñu Pô Jua Adai. Yêsu Khua laĭ: Plă gih khăp kơ Kâo, gih amra djă tŭm tơlơi Kâo pơtă. Hăng Yêsu Khua laĭ dơ̆ng: Rơkâo Ama Adai brơi kơ sa čô pơgang brơi kơ ƀing gơñu. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hơgĕt tơlơi khăp? Mơ̆ng hlâo Yêsu Khua khăp kơ Ama, lơm Ñu ngă tui Ama kiăng. Ñu laĭ hơgĕt hơgĕt tui Ama kiăng, Ñu ngă abih tih truh pơdjai ƀơi kơyâo bơrơkal. Tui anŭn mơ̆n, sĭt yơh tơlơi khăp jing rĕ kơjăp mŭt sa hrŏm Khua Yang Adai hăng Yêsu Khua. Yêsu Khua khăp kơ Ama, hăng khăp kơ abih bang ƀing čuăt tui mơ̆n, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hăng Ñu khăp dơ̆ng hlơi đaŏ gưt kơ Ñu, hăng hơdip tŏ tui Ñu kiăng. Tơlơi hơdip tui tơlơi phiăn Yêsu Khua pơtô pơtă jing yôm, jing prŏng hloh. Tơlơi phiăn phrâo jing hĭ tơlơi phiăn khăp. Amăng tơlơi mơak klă pơhmư̆ tui Yôhan Pô Mơyang, črăn 13, mă mơ̆ng glông 24 truh pơ glông 35. Yêsu Khua laĭ: Kâo brơi kơ gih sa tơlơi pơtă phrâo, khăp bĕ kơ tơdruă, kar hăng Kâo khăp laih kơ gih. Tui anŭn mơ̆n gih pơkhăp bĕ tơdruă. Ƀơi tơlơi anai, abih bang amra kơnăl gih ƀing pô čuăt tui Kâo, ƀlă gih hmâo tơlơi pơkhăp bĕ tơdruă. Tơlơi khăp Yêsu Khua hăng ƀing čuăt tui ƀu hmâo pơđŭt ôh. Samơ̆ khăp truh pơdjai hăng đĭ pơ adai, Ñu pơprăp anih kơ ƀing čuăt tui dơ̆ng. Mơ̆ng hlâo đĭ pơ adai, Yêsu Khua rơkâo Pô pơgang dŏ tŏm gih nanao. Yêsu Khua ƀu lui ôh, ƀu kiăng ƀing čuăt tui jing ƀing pô rit ruai ôh. Samơ̆ hmâo Pô Jua wai lăng. Tơlơi pơpŭ jing Jua, Ama Adai brơi Pô Jua Adai kơ ƀing čuăt tui, lơ̆m Yêsu Khua ƀu dŏ tŏm hăng ƀing čuăt tui dơ̆ng tah. Gơnang Pô Jua Adai, ƀing čuăt tui ƀuh Yêsu Khua hăng tơlơi hơdip Yêsu Khua. Gơnang Pô Jua Adai, ƀing čuăt tui thâo Yêsu Khua dŏ tŏm, čŏng ba ƀing gơñu nanao. Mă mơ̆ng prăp tal sa mă mơ̆ng hră Bruă Kơnuă Ƀing Pô Pơđar nao, brơi kơ rĭm čô ƀing ta thâo kơ drah Jua Adai jing pô mŭt sa jua tơma sa pran. Ƀing gơñu trŭn hăng iâu laĭ kiăng kơ ană plơi pla čơkă tŭ Jua Adai, lơ̆m ƀing gơñu tŭ pơñŭ laih, samơ̆ aka tŭ Jua ôh. Tui anŭn mơ̆n, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, abih bang ƀing ta kiăng hơdip gŏp ga hăng ngă gơ̆ng kơ tơlơi kiăng khăp Yêsu Khua hăng adơi amai adơi ayŏng ta. Tui anŭn yơh ta čơkă bĕ tŭ Jua Adai. Lơ̆m ƀing ta hơdip tui Pô Jua Adai pơtă, jing hĭ ta djă hăng ngă tui tŭm tơlơi phiăn Yêsu Khua pơtrŭn brơi kơ rĭm čô ƀing ta. Prăp tal dua mă mơ̆ng hră Pô Pêtrô pô mơyang kiăng kơ ƀing ta hơdip tui. Pơmơyang bĕ Pô Kristô amăng lăm ƀing gih, tui bĕ añ kơ tơnap yua kơ ngă klă, tơdah Khua Yang Adai kiăng tui anŭn hloh kơ ngă sat. Hloh dơ̆ng, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hmâo hơgĕt hơgĕt prŏng prin hloh kơ tơlơi khăp Yêsu Khua pơtrŭn kơ rĭm čô ƀing ta. Hlơi hmâo hăng djă tŭm tơlơi Kâo pơtrŭn, pô anŭn yơh khăp kơ Kâo. Ngă tui Yêsu Khua pơtô kơ rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng phŭn rĭm čô ƀing ta hriăm hmư̆, pơđŏk, pơmĭn hăng hơdip tui hiăp Yêsu Khua pơtô pơtă. Hăng tơlơi hơdip ƀing ta khăp tơdruă, kar hăng ta khăp ta pô, hăng iâu laĭ brơi kơ abih bang mơnuih mơnam ta dơ̆ng. Yua kơ ƀơi lŏn tơnah anai, lu sang anŏ rơnŭk anai pơ̆k tơnap tơnong biă mă, kiăng kơ ƀing ta iâu laĭ rĭm hrơi, tŭ ta hmâo kơ mơ̆n, ta iâu laĭ kơ rĭm čô ƀing ta. Lơ̆m ta pơtum pơmŭt mŭt hrŏm iâu laĭ, hăng ngă tui hiăp Yêsu Khua pơtô pơtă, jing hĭ ta čơkă pơ̆ng Jua Adai. Hơbĭn ta hơdip tui Yêsu Khua pơtô pơtă ta dơ̆ng amăng tơlơi hơdip anai, lơ̆m ta hmâo Jua Adai wai lăng pơgang tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Mơ̆ng phŭn, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta ngă bruă hơgĕt hơgĕt, điăt truh pơ prŏng, ta pơyơr abih tih kơ Khua Yang Adai. Sĭt yơh brơi kơ Jua Adai. Rơkâo Jua Adai wai lăng pơgang git gai ƀing ta, tŭ hơdip truh pơ ngă bruă hơgĕt hơgĕt, đa mơ̆ tŭm tơlơi ta ngă Jua Adai pơtă wai lăng. Lơ̆m ta ngă tŭm tơlơi anŭn, jing hĭ ta djă tơlơi kiăng khăp, ta ngă trŭn Yêsu Khua pơtô pơtă ta, jing hĭ điăt anet tơlơi hơdip ta pô. Ngă điăt tơlơi hơdip ta pô, ta čơkă pơ̆ng Jua Khua Yang Adai git gai wai lăng. Hăng dơ̆ng adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hrơi Khua anai pơtum pơmŭt mŭt hrŏm bruă hơduah bơni pơang kơ Khua Yang Adai. Ta hơduah kơ adơi amai adơi ayŏng ta dơ̆ng, ƀing ƀun rin hin tap, ƀing tơnap tơnong, ƀing ƀu mŭt hrŏm hăng ta ôh, ta mŭt hrŏm rơkâo Jua Adai, kiăng kơ Jua Adai pŏk pran jua kơ adơi amai adơi ayŏng ta. Đah mơ̆ lu čô đaŏ gưt kơ Yêsu Khua, lu čô đuaĭ tui Yêsu Khua, jing sa anih mŭt sa jua tơma sa pran. Anih hiam Yêsu Khua đĭ pơ adai, pơprăp kơ rĭm čô ƀing ta laih.